Ta chok lo, yok sang sa, monit ta sang et, mula mun aksi et he. Dai kale. Da nangdeng mesen, adi nangdeng mesen, mulu nangdeng mesen, usa nangdeng mesen, khindi dona, khinda dona, hindi dona, hepa dona, hindi longle, hepa longle. Guru cheri, golap cheri, guru alam, kulang alam, kuchat kali, guru kali, kangtang kali, kangsa kali. Yang, yang, thalang, thaman, bomta, bom, puru, chiklo, richo, ani, richo, puru, thimi, puru, musor. Dak, pini, jo, nang, than, nang, pini, pini, nang, so, doan, nang, so, doan, nang, so, apa, nang, so, apa, nang, so, pini, jo, sing, li, e, long, li, e, sing, kiri, long, so, long, kiri, long, so, jo, pini, long, so, jo, pini, long, so, jo, pini. Kachirungan, e kachirungan, ulu kachirungan, usar kachirungan. Sing. Ra, iyo netum ta jo. Kan, chon kan ra. Kren ni si ta ni ri chu. Ri chevang ja chevang. Ri chevang me ja chevang. Ri nang. Wah, wah, ni song. Mi do bo. Ta, nang ta, wi lang. Ta, pun ta. Nang kan par e. E, chinglu meji, chingthi meji, vang meji, ju meji, do meji, thai meji, do choro meji, han. Kebi vang tame, kethi te vang tame. Arnam nangphrang, ning nangphrang. Te penang. Ning peningkan isi nelitum kadokave rong throk nelitum kachirung cherek pen havar ke-en kedo atum an simi nelitum chirung chirik lapusonsi nelitum labangso Karbi akhei atum emena jutang chirim ning chibi ning pu pen nelitum kadokave sorkari sorkarman pen nelitum chetong chingvai pensi nelitum pini labangso havar ke-en atum an pen chingvai pen havar ke-en ponsi nelitum ningkan esek pen labangso ephoi havar chepame longri longpar chepame aphansi nelitum pini thok pon jir ponlo. Lasi nelitum kadokave rong throksi chetongpet pensi nelitum pini ladak havar Rongker nelitum klem ponlo. Labangso keklem pon nelitum penang armu nelitum chetong ponlo, kebi kethe aklim angphar sorlo sopinso pen chetong-etlo. Lasi pini labangso kethok kejir sitame mesen keheno lapu ason angthek ave. Lasonsi nelitum kadokave pen chingvai chingsai ponlo, akesar sarmuchot kurusar atum pen chingvai ponsi ako mo nangchingthurji aningkan, kevangthuji aningkan la-an sisi chot ako kepame ponsenji aphan kopusonsi keklem pon nangji ma, kosonsi kedam nangji ma pu pen chingvai chingsan ponsi moning la-an sisi chot kepatheji aphansi nelitum ahin pen, committee ahin pen, la havar Rongker committee ahin pen nelitum chesik pon-ilo. Lasi nelitum pini labangso lapu-an angdeng nelitum klem pon dam pen pu Arnam ahin aphan nelitum bo kebat patang-et pen aphi kadokave pu chetong sar arat do-an sitame pu chorapet jurapet pu pusi non kadokave pu kechongni adim pu pathir pon-ikdetlo. Si chongni sarlo non.